Jaya Prana. Sampun pejah. Inggih. Né mangkin atur uningayang titiang. Mungguing kawéntenanipun di Jayaprana punika sampun punika kabaosang pejah utawi padem. Nah. Kocapan Layon Sari. Risampun punika, I Jayaprana sampun punika murda kabaosang padem. Né mangkin mungguing kawéntenan panon I Layon Sari punika jagi pacang uningayang titiang. Nah. Magalang galang. Yéh panon. Rikanjekan sakadi asapunika raris, mungguing kawéntenan panon I Layon Sari ngantos ngetel-tel irika ring galang gulingé. Ya. Dadi lipu. Sangkaning asapunika sampun kalintang sedih sayuwakti kawéntenan I Layon Sari ngantos nglantur punika. Ya. Setata mangga. Keduh kita. Ri sajeroning asapunika raris, risampuné raris I Layon Sari uning mungguing kapademan Jayaprana. Ngantos dados dukitanipun I Layon Sari. Ya. Éling maring Padéwékan. Rasa-rasa tan éling raris ri sajeroning kawéntenanipun I Jayaprana, sampun punika kabaosang, Adem.